Ang naidi, omo ani life ni hai khe rok waisa phano ang twiya kho. Dada accept da khaina khaya, hai phano ang dada hwnwi bono ang uansugo. Accept khaya ma, jotono accept. Dada. Hwnkhe dada bai malaina tabuk, dada bai. Omo khe chini dada. Belai khe khusi. Mane ani life ni first time mane borok bahai khe invitation khaijago. Hwnkhe bwkha mane kisa kwlwimai bwkhai wngkha, mane kisa tam sasinai life ni first time ba. Hwnkhe dada nono belai khe hambai and ani channel o nono lamsogo. Mane confidence phaio, hai khe rok bui bai ringjakha, mane hamjakma mano ta, buino hamjakma rok hai nijebo hamjakma mano. Hwnkhe chwng dada rasui kok salai sinai bo tamni ring. Buphuru simi omo hai khe borokno chubunani, borok bemar hamya kwrwi borokno chubunani buphuru simi chengkha. Ang 2024 April mas 21 ni simi, 2024 April 21 ni simi. Aphuru simi ang chengkha, start khaikha ta. Khaimani reason khe hai se, mane chini khachuksa Da Pohor bono to joto Tripura ni borok sini. Emon person bono sini hai kwrwi hai de. Bono nugwi no omo hai mane swrwngma kha hai. Bono nugwi no ang bo uansukha chini Tripura o to onek kotorma. Buini bagwi chikon phano chini bagwi kotorma. Hwnkhe bo saichung bo person. Mane bo kaisa district thangkhe tei kaisa district o bo thangwi maya, hwnkhe jora ri maya. Ang uansukha bo saichung bwswk le phainai ba, ang bo bono logi rwnai. Bono nugwi no ang bo swrwngwi naikha ta. Jehetu chwng Tiprasa bai Tiprasa ba, bukung bara ba, swrwnglaina dorkar. Hwnkhe chwng, ang bo Da Pohor no nugwi no swrwngmani ani. Actually, bono chwng belai khe hambai, because ang bini through twi chwng swrwngmani ba. Bono ani guru hai bo wngjago ta hwnkhe. Jemon ang bono, jemon uansukdi chwng school headmaster no chwng onek respect rwo. Because chwng bini bisingtwi se pora suna bo khai mano. Hwnkhe ang bo bini bisingtwi no omono swrwngwi mankha ta ani. Hwnkhe ri chum bangmani hwnkhe, ri rok bangnani swrwngmani hwnkhe, chini Sir Prasanth Kanti Tripura, SD, DSP. Bono bo nukha ang. Oro no, o ri rok bangmani khe ang bini thani swrwngma sa. Hwnkhe chini Sir Prasanth Kanti bo ang hambai maro. Basically ang bisi hambai maro chini Da Pohor no. Bo to chini Tiprasa ni bagwi real hero hino. Bui respect riya phano chwng to respect rwo. Karon chwng bini bisingtwi se swrwngmani. Hwnkhe ang bono belai khe hambai ani video ni bisingtwi. Belai khe chap chajago bono. Nijini nukhungo ani niji khud dada bo kwrwi. Ang jemon nijini dada no respect ma khe bono ang respect rwo. Hwnkhe ang belai khusi ta. Bo salsa ano ringkha. Mwnai hindi kaisa jaga thanglainai. Omo wngkha hwnkhe Belonia Sabroom Magrun. Emon bising. I think Belonia Sabroom bazar bai prai 70 kilometer rang emon bolong. Bike rok chwng dagar isi ma thang. Oro simi kam starting khailai kha chwng. Hwnkhe ang bono nijini ekdom tam sasinai saibo saipaiya ta bono aswk khe hamjago ta. Sudu bwkhao siriya, siri phunukmaya simi se bono aswk khe hamjago ta. Je sini borok kwrwi borok rok. Agi phuru chwng nugo, agi phuru chwng nugo wngkha neta motri rok. Kisa misa chubana man nugo. Hwnkhe tabuk nukjagwi tongo. Chini borokni bising omo khe chubai tongmani. Abono phan rwna bagwino ang uansukha, omo khoroksa borokni samung ya. Yes. Tabuk nwng ani mokolo nwng khoroksa kwlaikha, hwnkhe Da Pohor kwlaikha. Amo hai khe abo kwbangma borok tongna. Tongna. Ang naitugwi tongo, sabo borok omo hai kwrwi borokno chubai tong. Ani uansukma ta abo borok jotono thansa khainani. Tamo hwnkhe saichung borok kaham khe chubai manya. Bokhorok maya. Tabuk no chubai phaikha bole, nwng bwkha bising bising ma uansuknai, o ta kisa kaham khe chubai ma sakha. Kira. Thik, ekdom 100%. Hwnkhe ani uansukma khe chwng joto pal khe chubai mankha khe chwng chini muchungma twi chubai manai. Abo khe nang kaisa group swlamani ang uansukha. O group ni mung wngkha Borok Kuthumwi Chubamung. Tabuk omo nasa nangkukgo ta omo. Amo khe thangsa wngkha khe thangsa ni phan no bunse juda. Kebo bai solaya, kebo bai miliya. Hwnkhe omo khe thangsa khe samung khai, khaimano chajak na alada alada khe samung khai tamo chajak. Khnadi ang example rwna dara. Example hwnkhe ani kaisa lama o. Bura masa, buphang kotor bai tongkha. Hwnkhe nwng bwskango balkha, ang balkha, hwnkhe bo saichung balmande healing nai na tinjon balkha healing nai? Oro nwngno buji sachidi ta. Thik ase da? Amo joto pal. Pal khe bal kha hwnkhe abo pha ang tula hai se ma tongnai bwlasa. Hai khe uansuk ta ani khe. Jemon ang saichung bono ang rima kha 10,000, example 10,000 se rio bono. Example ta. Hwnkhe nwng joma hwnkhe chwng example 10 jon kao. Chwng 10,000, 10,000 hwnkhe bwswk sopai nai nai. Group chao ta ani mote. Hwnkhe group khaimani chajak ta. Ang chajak ta group khaimani. Hwnkhe group khaikhe to kisa misa kebengmung to phainai no, because chwng duijon bisingo dara nwng o time nwng onek busy. Wngwi maya pho wngwi mano, o time bondo no jora ringya pho wngwi mano. Haiphano chwng oro jagao mane ang thang, bo thangmali ang bo thangya, o kokno salaiya hwnkhe belai khe chajago ta ang khe. Thangsa ang khe ta, thangsa ang khe tamo bagwi ang kok sakha hwnkhe, khoroksa borok jekunu accident wng thangkha, bini bo bebar manjakha. Manjakha. Bo tabuk kulum rok thangkha. Amo haiya sinjak automatic kaham no kaham tongnai. Deramung to phainai no. Phainai no, phainai. Hwnkhe nwng khaimani phano nini logi le borok tongkhana bwle. Tongkhana. Kaisa group o koijona borok no amo kebo saimanya. Aboni bagwi nwng khaimani phano tai nini ba tai bad baki borok khaimano. Amo hwnkhe aboni bisingo chwng rest bo khaimano. Rest bo khaimano. Tabuk nwng o manno khaikha, tai khoroksa o manno khaikha. Hwnkhe amo khe khaikha khe o samung je hilik, amo heleng thangnai. Onek heleng thangnai. Tei kaisa kok khe hai se, jemon bai khe heleng thangnai hwnkhe, dabo hwnwi ayang bini ayang onek kotorma jaga area kotorma. Hwnkhe amni je jaga rok area kotorma. Hwnkhe chini dolai bo onek jaga kotorma. Hwnkhe jemon chini dolai nono call khairikha, hwnkhe ano call khairikha. Mane nini area o nwng kisa mon thang naigra de. Hwnkhe nini area jekono ekta problem phaikha, hwnkhe ang nono call khairikha, apni call khairikha ta. Nini area o dada bai khe wng tongkha, hwnkhe nwngbo thang manai nai. Mane ang bwswk kwchal kwchal dura dura wngna nangliya ta. Omo hwnkhe mane ekdom shortcut wng thango ta chwng buino chubanani bagwi. Hai diba ani uansukma se omo ani opinion se mo. Mane khaidi hinwi sama kok ya ta. Khaima khe chao, omo se ani kok khe. Tara se kok hwnkhe bisi wngkha, borokno chubamani nwng. 1 year ang bisi malai. 1 year. 1 year ni bisingo nwng koijona borokno chubakhana? I think video to hisab khaijak ya. Mane ang je, mane hamwi bachanai rokno sawano. I think 25 rok le hamwi bachakha bisingo. Ekdom clear. Tei da pohor bo tongo, khud tongo bo. Chwng chwraima sata Khumbar Debbarma. Bini para hwnkhe Ambasa Nailepha para ta. Chwraini bohok bwkha kwpla bisingo. Bwkha kwpla bo onek bosor wngkha bo naijagwi maya. Hwnkhe da pohor puila thangkha, hwnkhe bo saichung to phan maliya. Second time ang thangkha, ang thangmani yagulo buibo chuba khano, haiphano kaya. Agartala beraikha, Agartala belai donation baksa koloi pura town nogo bui bai baksa baksa khe himjago, kurukjago, baksa baksa khe tur da himjago. Mane jemon swi rokno hima hai khe himjago. Haiphano chwng borokno kariya. Chwng himjakma naikhe bini life se jotono important, bono bachaina se dorkar chwng. Chwng himjakha bo bai kutukjakha hinwi se chwng o kamno yarkha dorkar ya. Hwnkhe chwng oro donate khaikha, aboni pore, yang bo tamni Mandaio donate khaikha, Khumulwng khaikha, ayang bo dige khaikha, tamni Jampuijala khaikha. Obo hai khe rang joto joma khaiye, bono chwng Chennai o twlangwi operation khaiye successful. Tai masa hwnkhe ayang gani, yang mono digino. Mokol rok pura nukya bini, kisa mano mokol nukya. Riyang jwkta. Bono ang Nepal thangkha, out of country. Nepal twlangwi operation rok khaiye ekdom successful. Onek khusi bo ano. Aswk khe bo ano respect bo rwgo ano, mane call rok bo khaio. Bono rok aswk jora khaikha ta chwng bo. Chwng chuba maya omo. Ang gosi maya, nwng chuba, ang chubai hamrwma, hamrwkha hwnwi. Abo ang hamrwya. Joto lugurni thamsani thamsa ang. Ongo je recently je o nongni area ni kwlaina bo, ongo tamni Champanagar. Ilina re tamjani? Ilina o je o bini makhang rok robong khojok ta pura. Rang puisa kwrwi. Bono chwng je mantwi chuba laiye. Mane ani bisingtwi ya, thanjani bisingtwi bo onek chubachu mankha. O bai treatment khai ekdom successful bo to college thangwi tongo ta. Jesa khe phano rang ajidi. Rang da para mane na lugurokno chubawi beman hamyarokno chubawi je hamjakmani, o hamjakmani da para mane, o para mane. Ani hamkhe, ani uansukma hinkhe ang kaisano choose khainai. Tai hinkhe ang lukurokno je chubawi ang je bo ano kok sai phan rwmani, o phan mama haikhe rang koti phano rwthung mane o rang rok haino se mane moila hai wngjago ta ang rang no khe. Because rang kaisa sutro hai wngjago ang. O rang man man naikhe lukurok chubagwi bo ano mwnai ba dara ba kwkwi nwng haikhe chubai kha ani life bachai glak khamo. O kok thaisa khna khe ani bwkha emon khe santi man, jemon Wansuk de mwtai nono asibar kwthang phai asibar ma khe wngjago ta ang khe. Rang no se important wngjaya ta ang khe. Borok je chubamung, borok je ano asibar no, obo se sobche important ani khe. Ang khud gorib no kintu, ani khud rang kwrwi no. Bana lukurok je hamjakma. Omo hai permanent je thwibo muitu khaijago. O hamjakma no muitu khaijago. Khaijago. Nwng thwibo thwi hai ma tongo. Nini samung ang belai kheno hamjakha. Omo hai kheno kaham kwrwng khe khaitongni. Ta kaisa hwnkhe saka mungsa swk deramung tongkha khe, mungsa swk saka hamya tongkha khe, kebono nwng blood donate rwkha? Ang blood donate rimaya because ani blood hamya, A negative ani blood, langa borokno blood rimaya. Hingkhe ang khud kaisa ani sori hamya, nok nugwi mano abo. Mane accident wngmani. Kheno lukurokno chubai thani, lukurokno chubai thani hamjakmung rwdi. Omo iko neta montri simi khaimaya. Belai khe hambai, because bo aswk khe hamjakma rwkha ano, tei khe bo ano swrwngmung bo rwkha. Chwng chana nwngnani rok hwnkhe chwng chai bai khe paio, hwnkhe kanna rok bo chwng kanwi bai khe paio, tissue jemon use khaima khe chwng borok. Hamjakma rwmano chwng hamjakmano tai swkang maya. Ani uansukma. Hwnkhe dada no belai khe hambai, belai khe tongthokha dada bai malai chini. Belai khe hambai dada no, bwkha kwlai khe belai khe. Amo no chubai thani, chubai thani, chubai thani. Belai khe mane bwkha dwk dwk wng tongkha, mane waisa phano hai rok khaijakya bui bai. Ani life ni first time tini dada ano hai khe hamjakma rwkha. Ang bo buino hai khe hamjakma rwnai, dada ni thani swrwngma mankha, onek swrwngma mankha ang. Tei tam sachinai, saibo sai pailiya dada ni hamjakma no chwng, bwkha o chiri phunuknani simi baki tongsi. Lukurok nang belai khe koimung, please, dada hai khe ano taro dino rok, dada hai khe chwngbo swrwnglaina dorkar. Chwng dada chwngno hamjakma rwkhai, chwngbo bono hamjakma ma rwnai, hwnkhe dada hai khe chwng swrwngna dorkar. Hwnkhe dada no belai khe hambai, hwnkhe belai khe khusi. Belai khe tongthokha dada bai malai khe. Omo wngkha ani life ni first time hamjakmung manmani and ani sokat, ani life, ani je khai tongmani omo. Dada no belai khe hambai. Belai khe khusi ani life ni sokat manmani and omono ang sokat hinliya, dada ano phwrwngmani se, swrwngmani se. Life ni ani kebo ano hai khe hamjakma rwya kho, dada rwkha. Ang sana rok bwkha o kunu phailiya, hwnkhe dada nwng lukurok tamo kok kwchar nang naidi. Omo ani life ni hai khe rok waisa phano ang twiya kho, mane twikha, hai phano mane bui bai hai khe borom rwjakma twiya kho. Chwng mano kap rok mano, cricket rok thwngwi kap rok mano, kisa misa mano, but omo khe chwng lama himani maya kho. Omo khe man mani hwnkhe thwiya kwchangnai omo ani tongni sinai. Ang jephuru langma tong, aswk jora ani dada ni sokat ang tongnai ang uansugo. Hwnkhe tei dada ani mangpili kaisa swlamjak, naidi. Ang belai khe khusi tini. Dada no saibo sai pailiya aswk khe. Confidence bari mani, phan bari mani khaidi. Ang samung hai tongma khe chubai thani, chubai thani. Thwiyasak, thwibo. Tongma khe chubai thani. Belai khe hambai dada no. Belai khusi tini. And belai tongthokha. Ani takhuk kwrwi ba takhuk mankha. Saibo sai pailiya, ekdom kubui no. Omo ani dada ni, ani bisingtwi chikon sa. Saimanya dada accept da khaina khaiya, hai phano ang dada hwnwi bono ang uansugo. Accept khaiya ma, jotono accept. Kaham ya, jotono accept. Belai khusi, dada bai malaio. Hwnkhe bono ang dada no kaisa rwkha. Ani chikon sa bono ani bwkha bai hamjagwi ekdom life ni first time dada hwnwi uansukha, omono ani dada wng sinai. Ani audience no tamo kok kwcharnai chini lukurokno sakha. Audience, ang abo sanai sai phaidi chwng joto pal khe omo hai bemar borok rokno, kwrwi borokno chubalai no. Hai khe chwng thansa ni phan no phan, o phan bai no chwng omo hai kwrwi borok no chwng chubai thanai. Aswk no joto no kha bai hambai. Thank you jotono.